Witam w 5. odcinku. Znowu wmawiamy serię na 3 odcinki. Czekaj, date on debut, dokładnie. Dzisiaj już to jest drugi film. Mamy No Drift Singles Find Love on debut. Nie wiem, coś tam, nie wiem, co to znaczy po angielsku. No, oczywiście film będzie tak po 18 koło. A już normalnie to powiedzieć po 18 będzie już. Więc no, bo ścieżenie jestem miarę dobrze czuję, więc no. Dzisiaj komentujemy tak. No, przez 3 odcinki będzie, coś byłem w tej serii. W każdym razie poprzedni 4. odcinek kodowałem tam, nie wiem, coś tam, o czymś tam gadałem, nie pamiętam, bo to było gdzieś ponad miesiąc temu, nawet 2 miesiące temu było. Prawie, że no. Bo dziś to było w października, a ja w październiku chcę nagrywać tą pszczeki. No, wszystko mi kodowałem pszczeków, bo tak powiem, mi się kodował pszczeki, teraz no cóż, no. No cóż, no nie wiem, ale powiem wam szczerze, że mi się wydaje, że Hiszpania wygra, bo ona ma jak najwięcej, tak patrzę, z algorytmu wyświetlenia się to działa tak, że na wyświetlenia ludzie głosują, kiedy wyświetlenia to albo tyle tam punktów w kraju, albo głosują, to Hiszpania w końcu w tym roku wygra, bo ma najwięcej, no tak Polska ma dużo, bo tam ma 200 ileś, więc może mieć drugie miejsce, ale ja bezpiecznie, co się dzieje, że ja już sobie zacząłem komentować ten randkowanie, szybkie randkowanie w ciemno. I'm like wearing a perfume that's like supposedly To dobrze, że masz sobie perfum indigo i jest ci się nie powącha. Nie chcę ci nawet wąchać, nie dzięki. indigo if you like want to smell me, but I don't know. Bo zauważysz, że ten debutant to jest albo dziewczyna z dziewczyną, albo chłopak dziewczyna. Nie pojmuję tego programu, nie wiem. Są jakieś nowe odcinki, ale nie chcę mi się zagrać. Więc no. Don't do like, you know, I don't even, maybe like, You don't want to? like no. You don't want to? Wiesz, jakby ktoś mi chce powąchać. Jakaś osoba randomowa na Jakie to osoba pisała się, co po mojego prostu nie wiem, się zgodził. Chyba, że to była jakaś fanowana dziewczyna, którą znał. Albo moja idolka, to ten duszek. Ale tak normalnie to mi się... Tak to nie jest taki coś, żeby muszę wąchać tych ludzi. I'm not a dog. Welcome Nie jestem psem, no dokładnie, chętnie. to The Button, a speed dating show. Nagrałem jeszcze, no mówiąc, że szybki randek jest, tylko ja czekam na finał będzie. When the button lights up red, either player may press it and swap out their date for a new person. I czemu to był chłopak? Nie, ja nie pojmuję, co mi chłopak z chłopakiem i dziewczynie z dziewczyną? Nie, to w ogóle wszystkie multiversy, to jest wszystko tam. Tam są też transformersy, wszystko tam jest tutaj. Get out of here. If two people can last on a date for 10 minutes, they win an all expenses paid second date. Today's episode of The Button is focused on folks who are neurodivergent and on the spectrum. Jakich? Jakich to osobach? Czekaj, co? Neurodywergent... Nie, co znaczy? And on the spectrum. Hi, I'm Hi. Jay. Nice to meet you. Nice to meet you too. Sorry, you have very nice eyes. Thank you. You have pretty eyes too. They're beautiful. No to chłopak jest, nie wiem, może jakieś powiązanie, nie wiem właśnie, nie wiem. Beautiful color. So like, how's your dating experience been prior to being here? Since I got diagnosed with ADHD, I haven't dated anybody. A, dobra, czyli z jakimiś chorobami są, dobra. Jakimiś chorobami są, dobra, czyli z chorobami są, dobra. Because I realized like how big of a issue it caused in my relationship beforehand, but I didn't have any words for it. My ex would just get frustrated with me all the time. I was like, why don't you help with the dishes? Why do you get so like into like crafting and like don't like help me around the house and stuff like that? And then I got the ADHD diagnosis and I was like, oh, it's because like my brain just doesn't. Może, że ten problem po prostu taki, że... Może ten problem jest taki, że po prostu no, są klasy i tam wiadomo, że są same chłopacy, że tam randki, w tym będzie same dziewczyny. W tym odcinku jakiś chyba tak działała, że... Ja odcinku... Całych tych ludzi tam w Ameryce Północnej, Południowej, nie wiem jakie to jest części Ameryki, biorą osoby do grupki jednej randki i robią randkę. Tak działa ten program. Nie wiem. Nie wiem, co bym wziął. Ale ciekawsze mają programy. Amerykanie mają ciekawsze i poczucie humoru lepszy mam ten ciekawy program mają, co nie? Not work the way that your brain works. So I think it's good to have people who understand where you're coming from that, who aren't gonna Tu będzie reklam w ciulce, nie jestem pewien. like judge you Yeah, and be like, kind of community. Yeah. Fun fact about Kai, they do a really great impression of a duck. Oh, okay. Daffy? I wish I can't Okay. talk while I do it, but Let's hear it. okay. Nie...
wartościowe. Mam podtekst, nie? Mam podtekst, nie ma to na randce udawać, nie ma to jak na randce chwalić się talentem, że umie głos kaczki. Tak, to jest wartościowy podtekst. No tak, nie ma to jak na randce chwalić się talentem, że umie głos kaczki. Tak, to jest podtekst, proszę bardzo, mam podtekst, świetnie. No, that's okay. That's on point. I can do that too. You're better than I am. Like, no, but like I can do it. Czekaj, nie, ty... Proszę, czekaj, to inaczej. Nie ma to jak na randkach udawać głos kaczki. Tak, dokładnie, to jest wartościowy podtekst. Like, What are some of your dating deal breakers? if I feel like I can't trust somebody, Oh, well, yeah. like, A to I mean, za chłopak. Okej. like if I feel like I have to dig something out of you, Yeah. just be open and honest. I feel like that's the nice thing about dating, like other neurodivergent people, because a lot of them are very honest. That's one of like something I have a problem with, like saying things that like I'm not trying to be rude, but like, Right. would I'm gonna I say said it. it. Ja zauważyłem, że te programy graniczne mam ruszają. Ale powiem wam kiedy może, jak już kończę serial, taki też to mam w planie, to może skończyję te fole, bo te fole są w jakimś szpitale, więc może skończę dokumenty. Może skonuję. No powiedz, no bo są na TVN jakieś inne seriale, więc może kiedyś takie, kiedy już skończę troszkę serię, no może skończyję dokumenty go za rok na przykład. Może. I'll be like, oh damn. As soon as I said it, like, fuck. Powiedziałem wam serię, co nie? Czwartek do lutego będziemy mieć serię, tą ścimową. W sobotę mamy waksy, więc waksów nie... W Paryżu. Że w sobotę mam waksy, to waksy nie, to są do czerwca. Jak są do czerwca? Jak są waksy, są do czerwca, są waksy. To jest 40 minut, to mamy przez cały rok mamy trwała. Więc można zrobić taką serię z dokumentami w czwartek. Od lutego znowu do przeciegów Eurowizji, bo za rok przecieki Eurowizji 2024 będą, Eurowizji 2024 będą w czwartek, co nie? Więc może do czwartku, może tak możliwe, że po serii będą w czwartek parę dokumenty, jak się TV nie dojebie. Więc no, zobaczymy, chyba że mam pewnego serię. A na razie zastanawiam jeszcze to, co mam w planie skomentować. Bo jak są parę dokumentów, nie muszę im płacić tym skurwysynom za przygotowarki. Aż na YouTube to jest 40 stałe filmy są, bo powiedziane w części, no to może tylko jest parę dokumenty. Więc no. But I never mean it in a mean way. It's just like I'm gonna say what's on my mind. I też mam pomysł na sobie miniaturkę, oczywiście tą miniaturkę też zajebę od innych twórców, tak, mam. Więc no. Krótkie się podcast komentuje parę dokumentów, tak, to będzie po prostu poty. I parę dokumenty i to będzie jako szpilec, i to będzie bez podtekstu, co nie? Tylko po prostu bez podtekstu, zobaczycie, że po prostu się podcast komentuje parę dokumenty. Co zajebałem od Pro Marcina komentuje parę dokumentów szkoły. To będzie się podcast komentuje parę dokumentów, i naprawdę może jakiś ten podcast wymyśla. No i chuj. No i pierwsza pochwa pizu. I'm sorry, like you kind of look like my ex. I can do more than friends with you. We're good. Okay, cool. But you do seem No, very you're chill. cool. Yeah. You're cool. Nice to meet you. Ale przynajmniej nie wcisnął tylko, że ma ADHD, to chociaż tyle, szat na niego. Even though she looked like your ex, you don't want to try? Hell nah. Ooh, that was no. Nice to meet you. Nice to meet you. I like the pearls. It's very Thank you. cute. Thank you. I like your tattoos. Thank you. Anyway, Pot i brud. No i chuj. Remis. I co teraz? Who was it? yeah. You both hit me at the same time. Do you wanna rock, paper, scissors over it? Ready? Rock, paper, Papier Kenner's, no jeszcze nie było. scissors, shoot. Rock, paper, scissors, shoot. Papier, su. Kamień, papier, strzelaj. Czekaj, co? Rock, paper, scissors, shoot. Okay, I'm sorry. Like Czyli you're dobra, czyli tak rozwiązują jak remis to papier Kenner's, to dobrze. wonderful. So are you. I think we'd be really good friends. I think so too. We would be Okay, really yeah, good like friends. Yeah. okay, like Na razie w tej serii mieliśmy tylko dwie, na 4 odcinki, 2 randki, które udały się proszę do dalszego etapu.
Hi, nice to meet you. I'm Jay. Hi, Jay. I'm Grace. Nice to meet you, Grace. Tell me about yourself. I'm a security guard right now. Okay. I make music, and right now I'm looking for something more casual. Okay. Because I like No just serio wygląda na takiego, co tworzy muzykę. got a relationship in February, so I don't need to rush nothing. Okay. A little about me. I am from Chicago. I like hiking. I like weed. I like pretty people. I'm really passionate about music as well. Oh, like what kind of music do you make? Yeah. I do like alternative R&B. To jest RBG, no nie co to muzyka jest. Nie słuchałem. Jay says their type is anyone that can sing. Can you sing, Grace? I can sing. Nie śpiewaj. Nie. What style are you good at? I'll sing just the national anthem. Go ahead, Fergie. Okay. Oh, say, can you see? Like, you know what I mean? Bardzo wytoczyłeś, naprawdę śpiewałem jest lepiej niż ja. Like, I can sing, okay? It's like hard. It's like a big room, okay? Don't come for me. Can you tell my favorite color? Pink. And like, I actually, yeah, because your hair and your outfit. Oh, thanks for So I like your earrings, by the way, too. Oh, thank you. What's your favorite On wygląda mi jak ta Karolina od Kruszwila. color? Black. Like, I guess to wear, but like indigo and Ooh, okay. I'm like wearing a perfume that's like supposedly indigo if you like want to smell me, but I don't know. Nie chcecie wąchać, nie, ale nadal nic nie przebiło udawania kaczki na randce, nadal nic nie przebiło. I don't do like, you know, I don't even, maybe Jestem fetyszystą. You don't want to? like no, You don't wanna I'm smell not a dog. Jay, smell her. Wąchaj ją, skurwycy, wąchaj ją, Boże Święty. Ten przycisk za bardzo kuś, on jest zboczony. Znaczy, że on jest seksistowski, bo on zawsze o seksistowskich pytaniach nadaje, że jak lubi być auskiego. I jesteś fetyszystą, to przecież fetyszystą jest. I like applied it a while ago. I like. Zagłą się w tych jej piersiach. You smell- Wait, it's not like my wrist. Już jest ponad 10 minut, więc już mogę mówić o rzeczach. What? You smell like, okay, so like, Don't say if, that. no. If water had like a good sweet smelling scent, because like I love the I'm in smell love of with water. you. What? A ja w to nie chodzi dupę i masz. It's okay. Have a good one. You're lovely. It was nice to meet you. Yeah, it's nice to meet you. What happened, Jay? Like I just, but there was not a vibe. You've been in here for a Nie while. było This thing- atmosfery. I know. If you press the button on the next one, you're eliminating yourself. A, że to tak działa. Okej, czyli on nie może nic tego bezpiecznie, tylko jeśli naciśnie tam 3 razy, to on się... Ej, to tego nie widziałem. Czyli nie możesz eliminować bezkarnie, tylko, że jak naciśniesz siebie jeszcze raz, to eliminujesz siebie. Ej, tego nie wiedziałem. Hi. Hi. Nice to meet you. I'm Jay. I'm Charlotte. Nice to meet you. Dobra, Jay to jest chłopak, dobra, Jay to chłopak, dobra. I love your jacket. Oh, thank you. That's dope. Where'd you get all I teraz ona naciśnie. those buttons? I've been collecting pins since like middle school. Here, we can match. Actually, I kind of want to put it on my head. Ooh. Yeah, he's gonna sit Decorate right it? here. Yeah. Ja to tak na szapce jak ona. On, jak on. Nice. He's chilling. He's just hanging out there. So, what are your passions? I'd love to be like a voice actor or something someday. Can I hear something? Oh God, yeah, sure. I'm able to do a kind of like. Co to jest to powiedziałeś angielski film. Nie wiem co to jest. Nie wiem co to jest jakiś angielski jest pewnie film. Albo serial. Lady Dimitresque, like badass female villain kind of voice. Say, you're really hot. Can I take you on Jesteś naprawdę seksowna, mogę cię zabrać na randkę. Czego to zabrzmiało źle, to naprawdę. a date? No, say you're really hot. Nie powiedz, jesteś seksowna. Nawet Can I take you to my bedroom? Boże święty, ty jesteś zboczonym przyciskiem. Mogę zabrać to... On jest, nie dosyć, że on jest zboczony, on jest fetyszowski, zobaczony, on jest niepoprawny człowiek. Ten przycisk jest największy, znaczy, to jest największa tego atrakcji, on takie ma teksty, ale naprawdę, no kurwa, no tak, mogę zabrać cię do sypialni. Ty jesteś zboczony, ty dziś jesteś. Oh my God, button. Okay. No właśnie, przecież weź kurwa, gridu, bo nie napiszę radce. Really hot. Can I take you to my bedroom?
takie muzyki jakby znalazł, ale potem montować tego. Takie takie coś takiego, tylko nie czytałem tę muzykę. Bo wiem, że taką mógłbym kiedyś miałem coś montować, ale zapomniałem, albo mi się nie chciało. God, that was so bad. I don't think so. To się dosyć dobrze zaczęło, to jak na zobaczone seksistowskie powiedzenie ludzi przyciska, to brzmiało to wiele lepiej. Charlotte believes that people shouldn't date her. Let's go, ponieważ uważam, że kłamstwo jest naprawdę zabawne. Thinks lying is really fun. I get bored easily, and so sometimes I'll just slip a little lie into a conversation and just kind of see, like, are they gonna call me out on it? Do you like eventually tell the truth? Oh yeah, absolutely. Okay. I don't keep it going like Nie ciągnij tego za too daleko. far. Yeah. It's just something that like I picked up from my family. So Jay, you're buzzing yourself out? Was the lying? A little bit. Like, I'm just like not feeling the chemistry. Yeah. How's it going? Hi. I została zmiana, tak, czyli jak szedł czwarty raz, to już się zmieniło. What's your name? I'm Charlotte. Charlotte, I'm Nick. Nice to Nice meet to you. meet you. No to jest chłopak, okej. On to trochę był na haju, jakby... Fun fact about Charlotte, she believes her type is losers. She loves a good loser. That's funny. I wouldn't identify as a loser. What do you think of when you think of a loser? I just like people who are kind of like nerds, very much just like true to themselves, and I feel like that's what a loser is. I'm gonna have to buzz you, sorry. You're not enough of a loser. Yeah, well, I don't know. Maybe you think I am after I buzz you, but No, Yeah. I'm a loser no, sorry. because I've lost you. Hey, how's it going? Ja bym był na haju, jakby, albo jakąś miał chorobę, z czego się uśmiał. Michelle. Michelle, I'm Nick. Michelle. Oh, Michelle. Nice Yeah. to meet you. Your name's Nick? Yeah. I just want to know, like, how Czekaj, przecież... Ej, ta laska chyba jest w kolejnym odcinku. Czyli to jest kolejny odcinek, czyli ona będzie zyskała. Albo tak. do you think you spell my name based on what I said? Do you remember it? Yeah, for Michelle. Michelle. Oh no, I'm already screwed up. M-A-S-H-A-L maybe? Wait, that was like perfect spelling. Actually? Yeah. Ask each other what you're looking for in dating. Not like anything super specific. I feel like I kind of just look for someone who I can like vibe with and like have fun with and get along well with. I don't really have Is like it more casual for you or more serious? honestly either. Like I feel like I'm like open to like anything. Like I'm not really like focused on a specific. What's like the longest you've dated someone? I've dated someone for 2.5 years. We broke up recently just because like we were long distance. They felt kind of like stuck and like they wanted to. Oh no, Yeah, no, wanted to, that's like- heartbreaking. What are you? What's your longest relationship? About like I would say 2 years. I am someone who has adrenaline rush, right? When you fall in love and there's Yeah. like the chase and everything. I'm trying to grow out of it. Like I'm trying not to be like adrenaline junkie nonstop. Yeah, I feel like it's like hard because like when you first get in a relationship, it's not Nie, like, ale najlepsze było udawanie kaczek na Randce. To było najlepsze, tak. Z podrywania laski. and then later on. Honeymoon phase and Yeah. everything. Sorry. To, że mówiłem, ona będzie w kąciku, bo widziałem na miniaturce. Oh, it's okay. Sorry. No worries. Ten część się już kończy, a on będzie w kąciku, czyli ona jest lesbijką. Sorry. Why did you press Because it? it was like the whole Michelle thing, and then also like. Oh yeah, I fucked that up. No, that's okay. You're not my like general archetype. Yeah. Yeah, no worries. Nice meeting you. No, thank you so much, Nick. Yeah. I gotta hate this. Ja wiem, że on będzie naciskała przyciski chyba z 3 razy i albo 2 i to będzie... Przynajmniej teraz wiem, że będzie kolejny ciebie to, co nie? Przynajmniej kolejny ciebie będzie. Love you. Oh my god, hello. I'm Michelle. Nice to meet you. Michael. Michael? Yes. Nice to meet you. Michelle i Michael, ależ to ładnie pasuje do siebie. What's your sign? What do I look like? You have pretty features. So O mój Boże, to jest zodiakar. say like a Libra. Stop, you're like spot on. Oh really? Wait, yeah, what the fuck? Okay, wait, can I guess yours? Okay, yeah, go. No i jeszcze mi wymazali przekleństwo. Sagittarius? Close. Leo. Leo? Oh wait, wait, Loki? No, Leo's the next one. Isn't it supposed to be like Leo and Libras are like... Yeah, like tight. Like they're. No, or like they they're have, twin like, ups. yeah. Am I your like usual type? Jej, czy to będą, bo to naprawdę jest albo to jest zodiakar. To jest zodiakar. I don't think I would have a type, but you are somebody that I would conveniently find attractive.
But are you like that to everyone, or is it just like? No, I'm actually very picky. Okay, wait, me too. When was your last relationship? 3 years ago. Oh wow. Yeah, 2.5 coming up on 3 years. Is there a reason to why like you haven't? Yeah, one, I'm very picky. I still cherish the person that I was in a relationship with last. I know I can have peace. I know I can have what I want. So that's what I'm gonna do. And if it's not giving that, then I'm over here. I love that you're Pierwszy przycisk wytrzymali. not like someone who like jumps back to back or tries to like fill in that void. Why shouldn't people date either of you? I was gonna ask the red flags. Yo, yeah, okay, let's get into it. My red flags, I definitely think it's mostly to do with sometimes my bluntness and my honesty. I can get in that, like, you know, space of just clicking out in my, like, autism and being like, okay. Okej, czy ja mam autyzm, czy ja mam chorobę autyzmu, dobra. I don't have emotions, like, you know. Nie mam emocji? Czy ja nie mam emocji? Różnie, chyba. We're having this conversation and I'm trying to get to the goal. Yeah. I'm also working on, like, you know, my empathy and still understanding conversations and, you know, social cues and stuff, but your red flags. I am very impulsive. I think like in a general setting, I can give advice really well, but when I'm in the position myself, like if I get triggered, like my emotions take over. I try being the main character, too bad. How about you two play a game of truth or dare? Fine. Okay, you know, Just we're going having such right a good in. conversation. I know, you you hate seeing us thrive. Truth or dare? Okay, I'll take a truth, why not? Okay, what's your body count? When I was younger, I did not have the best Kiedy byłam młodszy, dobrze wiesz, że on jest tylko jeden, co nie naprawdę. experience with my body, and it was definitely a means of making money. So my body count is a little higher to me for that period of time, but it's probably around 30. But I've also been tested all the way through, and I've made sure to, As long like, as you're you know, safe, yeah, you know, and that was like 5 years ago. So Yeah, I totally understand that. And your past is your past. That has like nothing. and people are growing, you know, life happens, and that's real. I'll give you a truth or dare. Okay, I'll do a dare. Okay. What's your best dance move? Oh my god. I'm a dancer, and I love. Okay, I used to dance in high school, but I'm like so freaking rigid now. You know, okay, you got it. What? Tańczenie tak na randce, to jest dobre podrywanie. I dare you two to dance. You're not in this game. Would you like to dance? Nie jesteś w tej grze, chodzi w dupę, to nie będziesz się lampił jak krętybą, ty, z wyrolski spoczony przycisku, ty. Sure. I'll come in. Czy Paweł tłumacz napisał, że Michael mówi niewyraźnie? No naprawdę to dopiero tłumacz, że napisał tłumacz, że Michael mówi niewyraźnie. Dobrze. I used to do. Okay. That was good button. See, okay, you can keep up. What was your dream first date look like? Okay. I hate flowers. I don't like receiving flowers. Real. Like maybe hiking or like painting or something that like we can okay. talk over, but also like keep busy. I love eating too, so Okay, that period. works. I cook. Oh my god! I'm trying to like Okej, chyba gotuję ci już punkt tej laski dokładnie, no. learn how to cook, but that's left like the best life skill. I dare you two to kiss. Oh my god, you're crazy. No. I mean, Czy on teraz, on przycięli, to było przycięcie. To było przycięcie, żeby się to nie skończyć, ja widziałem to. I on jak zwykle zboczony mówił, że coś potowali, albo coś, nie? like button the button. Right, and you're like, hey. Shut up. Okay, I'm gonna light up one more time. And if you don't press me, you win a date. Alrighty. Here we go. Oni przycięli tą randkę. Honestly, I wouldn't be mad if you did it. Like I would want you to scope it out too. I know, no, I mean, I'm chilling. I would like to go on a date with you. We have a match! Let's go, mamy trzecią parę już. Michelle i Michaela. Congratulations! You're Work, crazy. No i let's go, mamy trzecią parę napiseczników. Dobrze wynik, do dojdziemy może do... No tak, więc okej, czyli jedna chyba laska ta, więc udało nam się, mamy trzecią już parę, ale tak, stawię o tę kartkę, bo to jest bardzo rozwaliło mnie. Mam nadzieję, że wam się powrót na 3 tygodnie spodobał. Następnie mówię, już od 2 soboty zaczynamy naszą świąteczną serię i mam parę odcinków, na pewno jedno cię może być ponad godziną, nawet 2-godzinne moimi komentarzami, więc no. I to będzie jako pierwszy odcinek, tylko nie na sobotę, może tu powiedzieć, albo na czwartek, po Mikołajkach, no, żeby stawić to tak, zobaczymy, że na czwartek, ale to mogę w sobotę zostawić, tylko po prostu, żeby go wstawić, to po prostu wstawię go
Po prostu jak nagram, tak, po prostu jak nagram go w sobotę, po prostu go wstawię w piątek, co nie, żeby był, bo może być 2 godziny i wiem jak zacząć dobrze tą serię, bo ten odcinek cały trwa on. Bo kiedy nagrywał, tak, bo ten film będzie nagrywany 25, tak, sobie mógł wybrać kiedy chcę. No już od 20, nie, 24 nie, od 25. Czyli od 26 muszę zacząć, nie, od 25 muszę zacząć nagrywać film na sobotę. No bo tak, bo zawsze nagrywam w sobotę nagrywam ten, bo jeszcze w niedzielę leci ostatni film Zabawkowicza. No, no więc tak. Więc oczekuję, że dość długi film będzie, na pewno długi film, ja wiem, że on będzie długi film, bo on trwa 30 minut, ale to będzie chyba najlepsze zaczęcie całej tej Zimowego Maratonu. No i tam jakieś w tej serii będą i piosenki jakieś, wiadomo, Valentina będzie jak mi YouTube na to pozwoli, jakieś tam parodie, albo jakieś małe opowieści, dużo mam tego, nawet szczególnie mam chyba gdzieś 2 takie dłuższe filmy i one będą na pewno nie w sobotę, może tam będzie jakoś, nie wiem, tydzień później, jakoś w czwartek, co nie? Mam nadzieję, że wam się spodoba i wyczekujcie kolejnego odcinka, najwyczekujcie kolejnych odcinków z tej serii, 53 i najwyczekujcie naszego Świątecznego Maratonu 2023. Do usłyszenia, trzymajcie się, siema!